Grace Nyaguti na eyait ainapeta nuka Action Aid Pallisa ŋes ekeunit ebe auriak kec eremonorete idwe edukone kanu akotor enyadu. Ejalakis iberon idwe lu akec apak. Akwana ŋin erai ŋin ibore yen ebeit aiswamaun toma apolon apese, toma apolon esapat, konye edolun apak na eboŋor akwana ŋin kwap. So, mam idumuni itaun lu atemar bon ebe ikoto oni aisudukor idwe lu pesur, naarai aboŋutu kesore, ejaas esitos do kwana bala aŋorore, ebu itwenore, itei do bala kon pese, bala kon beru na iyareit, einakis iberon idwe lu akec apak, naarai isomau jo ŋun, idele lo abeit bon ebe erai teni ikoku yen ikoku, apolok ebe mam ekisil ejalakini jo, ikamuni jo ekisil. So, auriak lu itete idwe lu pesur lu adaut aiŋito kwape epone lo odumunet, akaicoratait ebala bon be ajalakis iberon idwe lu odaut kes da akec elosit na ebeit kes alosit, odolo kes da apak na edukone, otoma epudi kec, mam erai toma epudi kon. Koiner ke Grace auriak kes ekoto aitosom apak na kanu aisisianakina ikec idwe iboro lu itetiak. Adumut apak na ibonokin keda idwe, asodete aisisianakin kesi aswamisio nu ore. Ejai idwe lu acepak asiomata o boarding anyoun o P1 toni kwana P7. Ice kesi mam ejenete aswamisio nu ore. Konye koto erai kwana na arereŋ na ipedori oni da ainakin okidwe apak, asodete aisisianakin kesi iboro lu isoma, lu epedorete kesi da aswam ore. Inyekikis apoloun esito bala idwe lu mam itopolounitai ojenete nu ebeit aswam. Esisiak nu kwana alomasi toma aiyeŋ kes ekwenyar acoikina noi. Mam iyalamikini noi ebe naarai idaun aiboikin aiŋito no P7, konye idaun step ediope bon lo sodit, eroko alosit ejai ŋaren. Toni tojo adumun ibore yen iŋarakin akon aijaro ŋaren ipolor jo, kwape ekilokit, kwape aberu, ŋesi to ipedori jo aikona atemar bon ebe adoŋ aŋetakini akalosite na asioman. Konye bere kopo kwana ere ediope step bon. So, eboikinos ore eŋarakis nu atoto, eŋarakis nu apapa, tetere step lo etupakini, ojai toto da kada papa amuno bon be, ikakoku, mam elosi aisurum eŋ ileico ŋaren, konye eri ikoku yen ikonai, yen ejaas kada etau lo ekoto asioman, etau lo ekoto adumun ŋaren ke. So, eŋarakis ok auriak. David William Okiria, TV East, esawa ediopet.